Günaydın arkadaşlar, günaydın. Good morning everyone, good morning. It's a brand new day. So ayun guys, for today's video, mag-breakfast tayo sa aking sister-in-law. In-invite nila kasi kami na mag-breakfast sa kanila. Kasama yung aking sister-in-law din and asawa ng aking brother-in-law. So ayun, wala si Ashkam since my work siya. So kami lang at susunduin nila kami dito. So ayun, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung typical Turkish breakfast. So, ayan. Binisan ko na itong bunso ko kasi nagising na siya. Ayan. Antok pa kasi maaga pa. Mga alas 8 pa. Usually, nagigising kasi ito mga 10, 10:30, ganun. Nagising kasi late kasi itong nagising. Kaya yun, antok much pa. A few moments later. So, dito na kami ng sa bahay ng aking sister-in-law. Ayan. Let's go inside. Günaydın Alduş. Arda nasılsın? Balşetim. Telefon. Güzel. Nasılsın? Eyvallah, sağ ol sana. Aray! Ya! Günaydın. Anışta. Oyun oynarlar. Gel. Gel halaya. Halaya. Bu benim babam. Pamangkin. Hello. Ayun, dito na kami sa bahay ng aking sister-in-law. So, ayun, guys. Abla, ne yapıyorsun? Ito yung likod ng bahay nila. Ito yung likod ng bahay. Sobrang init ngayon as in. Breakfast is ready. Turkish breakfast. Elena salla kabla. Hoş bulduk. Gel. One eternity later. Hello guys! So, a while ago, di ba kumain kami sa sister-in-law ko, doon kami nag-breakfast. At ngayon naman, pupunta kami sa isa kong sister-in-law, si Abla, si Balabla, para doon kami magdi-dinner naman sa bahay nila. So, ayun, samahan niyo ako guys. At doon kami magdi-dinner mamaya sa bahay nila. Papakilala ko din sa inyo yung mga in-laws ko. So, ayun guys, see you later. So, ayun, nandito lang muna kami sa bahay ng mother-in-law ko kasi, sasama siya. So, dinaanan lang namin siya. Ay, ayun. Hindi ko Ashkam yan! Çok güzel kokuyor. İğrenç. So, ayun guys, pababa na kami. Yung bahay ng ate ni Ashkam guys, ni Abla, is malapit lang din dito. Malapit lang din naman yung bahay ng mga ate niya. So, may ilang mga 10 minutes lang. Ganun. So, ayun guys. Dumaan lang kami sa market kasi may bibilhin lang kami. Tsaka dito kami magkikita sa mga pamangkin ni Ashkam. Ayun. Yung ate ni Ashkam. Yung ate niya. Ayun. Ito yung pamangkin ni Ashkam. Salam merhaba. Merhaba. Salam sa asıl adını. Ay söyle. Benim adım Muhammed. Söyle. Abone ol. Abone olmayı unutmayın. Kutu koku. Ali kutu koku Ali. No yenge vallahi arkadan yenge. Senin parfüm çok kutu koku. Yok hayır benim parfüm çok güzel kokuyor. Valla. Hangi marka? Bak kokla yenge. Hangi marka? Sami. Hangi marka? Savage. Valla. Ya ama çakma. Dito na kami. Yung pamangkin ni Ashkam.
abla. Söyle merhaba ablaya. Merhaba işte. Merhaba abla. Merhaba. Manyak. Merhaba işte. Merhaba canım, nasılsın? İyiyim işte. Sen nasılsın? Merhaba canım. Hoş geldin. Nasılsın? Sağ ol. Arduş nasılsın? Yenge. Hoş Hello bulduk. my friend. Hello. How are you Yenge? For YouTube? For YouTube? Evet. Hello everyone. I can't speak English too much, Oh, but you speaking English, mashallah. but I don't know how I say. Eh? I love my family. Eh? I love my wife. Please Ne kadar çok güzel. Ha, like, follow, like. and follow this channel, please. Thank you. Çok teşekkür ederim. Arduş ne yapıyorsun? Çok var hatta. Leza. Ayun, tatay sa taas kasi this is Bilal's house. Yes. Not yet done. They're still working. Ah. Oh, Bilal büyük ha? Niye? She said small. Valla? Küçük yok. Salon ne? Yok, burası mutfak. Ha, mutfak. Büyük. Valla güzel. Mutfak and teras. Çok güzel. There, salon. Salon. Kaç şey? Yatak odası, banyo. Banyo. Radio. Oo, bebek odası. Orası? Small bedroom in here. Ha. Güzel ha? It's big, right? Valla güzel. Manzar. Ay. Düğün ne zaman? Inshallah after 2 years. Oo, rengi güzel ha? Yeni mi? Oo. Come together. Grilled bell pepper. Ben nereye kadar gidiyorum biliyor musun? Çarşıya kadar gidiyorum. Biliyorum şimdi gittim elini getirdim geldim. Sami'cim nereye aşkım? Ben geldim bak. Yay! Yeah, they're preparing now. Let's see. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Oo! Şefim? Şefim benim? Sen? Şefim. Elin değil mi? Oh, çok güzel. Oo. Sami! Eline sağlık. Oo, salata. Şefim. Salata. Ada ne? Sadece ben salata. Evet, salata. Oo, çok güzel. Yeah. Barbecue, chicken barbecue. Here's our dinner. Bunu sos yaptın değil mi? What? Yes, I did. Eline sağlık. Eline sağlık Sami. Eniştelerine sağlık. Tayo na Ali Simon. Baby kadon nila. Bana koparım. We're full. Busog Elena salak Bilal. Sami the chef. Yes. You like Yenge? Çok güzel. Enjoy your Elena salak. Okay. Mamo. Ulek. Düşürdün. Ne yiyorsun? Ulek. Şimdi sıcak ha Sami. Gel. Kız erkek. Kız. Gel. With me there.
Naman. Mommy, I want to ride in the car. What do you want? In the car. After mag-dinner, after dinner, kain ng fruit. After fruit, chai or kave, Turkish coffee. Ayan. Na-person of law. Kahve, Turkish cafe. Now, we're making Turkish coffee. Ayan. Sobrang sarap yan, guys. Medyo matapang, pero sarap. Making a Turkish coffee. Hindi pala ako yung ate niya. Marunong naman akong gumawa ng Turkish coffee, guys. Pero, syempre, iba pa rin talaga pag Turkish ang gumawa ng kape nila kasi legit masarap. Değil mi abla? Ne? Sen çok güzel. Hepsi orta abla? Bitti inşallah. Bitti. Bunları bana batıştırın.